Odi, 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 mensen. Goedenavond, goedemorgen, goedemiddag. Mi e bari odi na nen fu Tata, obia fu obia, Gado fu gado, Konfo fu konfo, Tyiman fu tyiman, Kabra fu kabra, Profe fu profe. Mi fu pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu. Mi e bari odi gi den konfo fu unu san de a lontu, san e arki tide na program A Konfo na wi sani. Mi e bari ala sma na Sranan. Saramaka, Koroni, Nickerie, Sipaliwini, Brokopondo, Afobaka, un alamala dape. Dritabiki, Guyakomdre, un alamala, mi e bari un odi. Paraman, Nickerie, Makas, ala sma na Sranan, ala den konfo sma, ala den sma mi e bari odi. Den sma na Europa, mi e bari un odi pe un de, mi e bari un odi. Na den eilanden mi e bari un odi, Aruba, Curaçao, Sint Maarten, Sint Lucia, mi e bari un dape alamala odi. Èn den sma tapu Radio Goya Konfo, anga tapu YouTube, èn tapu Facebook, mi e bari un wan bigi odi, grani, lespeki fasi. Mi e gi un alamala baa tapu a dei disi, mensen. Tide na sonde, èn tide na program A Konfo na wi sani, wi o taki abra dresi anga drai baka obia. Mensen, leki fa mi ben taki verleden abra yusrefi èn bribi ini yusrefi, yu yeye, yu kra, yu yorka, den bigi sama fu yu. Dan wi o go doro drai ini a tori fu dresi anga drai baka obia, mensen. Mensen, un tan tapu a pasi, un bribi ini unsrefi, un lobi unsrefi, èn abi bribi na tapu den bigi sama, den konfo fu yu. Bika efu yu no abi a bribi, dan yu lasi. Efu yu no abi a bribi tapu den konfo, mensen, dan wan sani no de bun, mensen. Mi wani taigi unu, un no teki sma san poti na un tapu. No teki sani san no fu yu. Den taki dati altijd. Bika efu yu teki sani san no fu yu, san o pasa, mensen? Luku, no wan sma no e teki wan sani fu wan trawan. No wan sma, no wan ras no e go e teki, ai, mi o teki a sani dati fu wan kriyoro, of fu wan kuli of wat. Nee. A man e behoud sani, a so wi kriyoro sama un behoud san wi abi. No abra, no go denki dati a tra sma sani moro bun, yu sani no bun, mensen. Nee, nee, nee. Yu sani na a moro bun wan, èn yu mus opo en go na loktu. No broko saka noiti den konfo fu yu, mensen. Noiti, noiti, noiti. Winsi san miti yu, winsi san naki yu, trowe. Tan bribi. Winsi san pasa ini libi, a no a trobi sani, a no a trobi efu na wan tyen of wan bigi sani, mensen. Tan bribi. Tan, want na den na yu, yu na den. Efu yu no e bribi tapu yusrefi, tapu suma yu o bribi? Tapu san yu o bribi, mensen? Yu mus bribi tapu yusrefi. Ma mensen, fosi mi go doro, mi wani bari odi. Fosi te den sma san ben friyari, san podo, san friyari tide, mi wani seni mi condoleances gi den sma san go beri den lobiwan ini den dei san pasa. Veel sterkte, mensen. Èn den sma san siki na at'oso, dan de na oso, un kon betre es'esi èn un kon baka es'esi mindri den lobiwan fu unu, mensen. Èn dati mi wani gi un doro tide. Ma mensen, mi e taigi un wan sani. Altijd a pasi noiti, noiti, noiti de gemakkelijk fu waka. Altijd a pasi abi maka, dyugudyugu de. Ma dan yu mus sorgu taki yu abi na bribi na ini den konfo fu yu, meki den wai iniwan maka, a no a trobi san yu e go miti tapu pasi. Yu mus sorgu yu o wai en puru, den konfo fu yu o wai en puru, mensen. Sanede mi e taki dati? Omdat son sma no abi na bigi vertrouwen ini densrefi, taki te den go na waka, dati ala sani o waka bun, dati den konfo fu yu na leba, den kromanti, den apuku, den bakru, den yorka, o wai ala sani gi den puru tapu pasi. Te yu e go waka, te yu e waka go na wan presi, altijd yu mus taigi yusrefi taki, yu mus taki nanga yusrefi, taki nanga den konfo fu yu, baa, mi e go na waka, waka kon na mi. Waka go nanga mi pe mi e go, meki ala sani waka bun. Taki yu mofo, te den man e taki taki yu mofo, dati betekent yu e taki nanga yusrefi, yu e taki anga den konfo fu yu, nanga yorka fu yu, want na den abi fu snapu anga yu, fu sori yu, èn gi yu koloku, èn tyari yu fu go, meki yu go du san yu abi fu du. Un mus sabi wan sani taki, a no de nooit gemakkelijk fu waka a pasi disi. Altijd yu o abi degedege. Altijd yu o abi sma san o taki sani. Altijd sma o kon taki, nee, je moet niet gaan, nee, dape yu no mus go, no. Mensen, solanga yu buba, solanga den a yorka fu yu, solanga den konfo fu yu, solanga den bakru fu yu, solanga, mensen, solanga den taki anga yu taki dati yu mus go du, yu mus go du. Bika na yu na den èn den na yu, den o gi a krakti, a koni. Den o opo yu aigi, den o tyari yu, den o meki yu koni, den o meki koloku waka miti yu, mensen. Mi wani gi wan sani dya tide, omdat furu sama denki taki obia, konfo o gi den moni. Want daarom, san e psa tide van de dag, yu abi wan lo obiaman sabi taki wan lo sma e suku obia, e suku konfo fu kon gudu. Omdat san den si tra obiaman, den oplichters, e licht sma op, e aksi den sma moni, dan den prakseri taki, ai, efu mi a konfo, mi a gudu sama, mi o go gudu. Nee mensen, luku mi dya, mi sidon dyaso. Mi abi omeni konfo a mi tapu. Omeni konfo e bari a mi koko. Mi a wan obiaman. Ma mi no gudu. Maar mi no gudu anga moni. Maar mi gudu. Mi gudu a no grontapu sani. Mi gudu na a obia fu mi. A den konfo fu mi. A den bakru, den yorka, ala bakru, mi a no bakru babi, ma wan bakru. Ma wan bakru, yorka, den konfo, a dati a mi gudu. Mensen, dati na mi gudu, na mi rijk, is mijn rijkdom, mensen. Yu sabi toch, mi gudu gudu te mi gudu. Mi gudu sa gudu. Mi gudu sa gudu, mensen. Omdat san ede, na den e luku mi. A den e tyari mi fesi sensi kon gi mi, mensen. A so te mi e go a wroko, a so mi e go lafu, so mi e go du mi wroko anga switi, anga lobi. Na dati a mi gudu. Mi obia a mi gudu. A no taki sma moni, sma o tyari moni kon gi mi o meki mi gudu. Nee mensen, den sma moni. Un moni na un moni. Mi no abi en fanowdu. Mi e taki bigi omdat dati na mi. Mi e taki en lala, omdat san ede mi e taki lala, omdat na san a mus de. No wan obiaman wakti sama moni san den sma e wroko tranga, san o tron e teki lening, e go, e tyari gi bonuman, pe bonuman e teki a moni, e trowe gewoon leki watra. Mensen. Nee mensen. Mi no e wakti no wan sma moni fu bow mi oso, fu nyan, fu dringi, fu bai mi wagi, fu sorgu mi famiri. Nee, ik wacht niet op u, den sma moni. Omdat mi sabi taki den sma san e suku yepi, den no abi en. Wan lo sma e suku yepi, den no abi en. Wan lo sma no man go na wan bonuman sondro a no teri 1000 of 5000 of omeni moni gi a obiaman. Dan den sma e sidon anga den problem na oso. Den no man waka, den no man du noti, dan den so yu e si den e lon go teki wan tra sma geloof poti na den koko san den no musu du. Mensen, ma baya, na san a de na tapu a grontapu disi, a san a de nanga den oplichters disi, mensen. Ma mensen, mi o taigi wan sani. Un mus sabi taki fu tron wan obiaman, a no a wroko fu wan obiaman, na wan wroko is een, den man e taki, is een sociale, maatschappelijke werk. Yu sabi toch, na wan vrijwillig wroko, na wan wroko fu a nana gi a sama na a siboi, den obia fu go du a wroko, fu du, a no fu kon teki sma moni, èn licht sma op, èn taigi den sma wan lo sani san werkelijk no de na fa. Ma dati a den man disi, a den saki san den du, a den kunu san den meki, a den fuka san den meki, a de na den anu, mensen. A de na den anu. Na nana sabi san a mus du anga den, mensen. Ma ya, mensen, na tori dati. Mensen, wi o taki abra. Yu no, wi o taki abra den. Dresi, mensen. Dresi. Mensen, mi o taigi wan sani. Un no meki no wan sma gi yu dresi, mi o taki en fa a de. Mi o taki en fa a de. No meki sma taki den o gi yu dresi of den meki dresi gi yu fu disi. Maar yu abi bepaalde dresi san yu kan teki, san sma e meki, taki oso dresi, yu kan teki. Ma wan obiaman taigi taki o gi wan dresi. Bika wan konfo e trobi of disi sortu, di e psa nanga yu, yu konfo fasi. Mensen, mi o taigi un no teki den. Omdat san ede un no teki den dresi disi. Luku, mi o taigi wan sani. Na leki fa mi ben taki den afgelopen dagen, den afgelopen zondagen, tapu bribi ini yusrefi, mensen. Mensen, solanga yu e bribi ini yusrefi, yu no abi dresi fanowdu. Omdat san ede, efu yu no e bribi tapu den konfo fu yu, toch? Dan yu abi teki dresi. Want yu no e bribi. Ma solanga, zodra yu teki a dresi fu a obiaman of a obia-uma fu poti a yu koko, poti a yu ini yu skin, mensen. Yu mus sabi, yu e afrontu den konfo fu yu. Yu e afrontu den konfo fu yu bika san ede, na konfo e snapu nanga yu ini wan yuru. Efu wan sani o psa nanga a konfo o sori yu. Efu wan sani yu mus meki, a konfo o sori yu srefi fu meki en. Na obiaman, a tori san a e du, aksi en, san na dresi san e meki gi yu, san de ini a dresi. Dan yu sa teki a dresi toch, mensen. Yu mus, efu yu dringi a dresi dati, dan yu no si wan verandering in wan dei of tu dei, yu kan trowe a dresi gwe, bika no, a no abi waarde. Na leki te yu go a datra, den Europeanen datra, dan den man taki teki a kalpon disi, a dati o tapu a ede ati fu yu. Dan yu teki en, dan yu go a oso, dan yu dringi a dresi, dan tamara, zodra fa yu dringi a dresi, a ede ati e bari, yuru a ede ati gwe. Na leki so te wan obiaman, wan obiaman gi wan dresi, a mus wroko. Yu mus si wan verandering. Efu yu no si a verandering, mensen, yu mus trowe en gwe. A no abi krakti. Omdat san ede, na wan rommel of wan rotzooi a man gi yu. A man, a no man gi yu, den man no e gi, den man e seri. A man seri gi yu fu meki yu dringi. En dan bij a sem rommel san a man gi yu, yu kon moro siki, want yu afrontu den konfo fu yu. Na a sem sani fu drai baka obia, mensen. Efu a drai baka obia ben de so powerful, dan a man o wroko. Ma mi o taigi unu wan sani tu, na leki a sem sani fu dresi. A drai baka obia nanga dresi na a sem topic, na a sem sani mi o taki, mensen. Wan drai baka obia na voor tijdelijk. Efu wan yorka of wan bakru e moeilijk yu toch, dan yu de na wan presi, dan sma gi dresi poti a yu skin. A pisi dati yu kon firi pikin switi. Ma yu mus sabi taki na yorka na bakru o luru yu. Of te a obiaman taki teki a dresi poti a yu skin. Of teki a dresi, dan ala dei of ala mamanten poti a yu skin. Mensen, yu wani poti dresi yu heri libi langa na yu skin? Yu wani teki dresi heri libi langa? Mensen, a dei san yu no teki a dringi, dan a bakru nanga yorka e wakti. A bakru nanga yorka e wakti, a dei san yu misi o naki trowe, eens gelijk o poti yu a sabana direct, direct. Daarom mi o taigi wan sani. Un mus arki bun. Drai baka obia is voor een tijdje. Yu mus bribi tapu den obia fu yu, bika den obia fu yu a no fu tijdelijk, na fu tego. Efu yu no man bribi tapu den obia fu yu, mensen, dan yu abi wan bigi probleem na yu anu. Efu yu no man bribi tapu den konfo fu yu, dan yu abi wan bigi probleem. Den sama, den obiaman san e dringi dresi, den obiaman san e du. Mi o taki en leki fa a de o. Mi o taki en leki fa a de, den wan san e go teki bakru nanga yorka gi sama. A den wan dati e dringi dresi, mensen. A den man dati. Dan yu san e go teki dresi, dan yu sabi san yu e du nanga yusrefi tu, mensen. Omdat san ede, den man disi toch. Den man san no obiaman, yu sabi toch. Ma yere dya, mi o taigi wan sani, mensen. Un mus sabi taki dresi, bai baka obia na tijdelijk. Ma solanga a konfo nanga obia de na yu skin, na fu tego, mensen. Daarom, mensen, efu wan dresi a oso, efu wan drai baka obia oso, trowe den sani disi gwe, na rommels. Mi e taki en, mensen. Omdat san ede, efu yu du dati, yu konfo O faya nanga yu, o atibron, bika yu no e fertrow en. Dan sani o miti yu, mensen. Sani o miti yu, bika den de fu yu fu snapu anga yu. A daarom na Nana Tata Kede a man sende kon gi yu. Fu snapu anga yu. Mensen. Èn efu yu no e fertrow den, dan san yu e du? San yu e du leki libisama, mensen? Efu yu no man fertrow tapu yu eigi srefi, tapu yu eigi yorka, tapu den eigi konfo fu yu. Dan yu abi wan probleem, mensen. Dan yu mus go suku yusrefi, yu mus go suku suma na yu. Go suku pe yu mama komopo, pe yu papa komopo, pe yu granpa granpa komopo. Mensen. No meki sma kon tyari dresi kon gi yu of kon se, a no tyari den, seri den dresi gi yu. No meki den kon. No meki den gi rommels. Want na rommels den gi yu, mensen. Want den no e taigi srefi taki no, a dresi disi no bun. Of a taigi taki luku, a dresi briki en, gebruik en tide wan, yu no mus gebruik en moro, trowe en gwe. Èn son leisi te den man taki den man e gi yu dresi, yu mus luku bun, dan den man e gi yu bakru nanga yorka ini den, mensen. Èn te wan sma gi yu wan dresi, mensen, of wan drai baka obia, no meki a poti en tapu a gron. Meki a gi yu ini yu anu, dan yu sabi a krin. Ma mi e taigi unu, no teki den sani disi. Unu no teki den sani disi poti a yu oso. Bika sonten, sonten yu no sabi san yu e poti a yu oso. Want a man no taigi yu, luku den obia, luku den man disi e lei, den uman disi e lei gevaarlijk. Mensen, odi, odi tapu Facebook, Radio Gawa Konfo, YouTube, mi e bari un odi, odi. Mensen, a tori disi a wan gevaarlijk tori, omdat mi sabi dati wan lo den man disi de san e, uman de, lo, man nanga uman de, san e seri dresi, san e seri drai baka obia gi sma. Èn na bonsyo, bonsyo, bonsyo rommels, mensen. Sanede mi e taki dati, omdat yu yorka, yu konfo, na yu dresi, na yu drai baka obia, mensen. Efu a so de dati wan sani psa nanga yu, want yu abi sma san e meki dresi gi sama fu wantu siki, mi no e kosi den sma dati, ma na te wan obiaman, wantu wan dresiman, wan man san e meki dresi, wan uman san e meki dresi, dan na obiaman. A gewoon den abi wan yeye, wan konfo san e meki dresi. Ma wan obiaman srefi, toch, efu a tyari wan dresi taki a ini, luku a dresi disi o yepi so, gi a bakru of a yorka, dan mi o taigi mensen. No teki en. Bika leki fa mi taki a fesi, a bakru o wakti, a yorka o wakti. O wakti a ten san yu no poti en na yu skin. A dei, a yuru, a minuut san yu no poti en, dan a o kon, dan a o trowe yu poti a doti. Tyari go a sabana go doti. Mensen, mi e taigi un, èn un no teki san poti a un oso, mi e taigi un baka, un no meki obiaman gi un dresi poti a un oso, taki a drai baka obia, disi na dati, e poti a yu doro, e poti disi dati. Mensen, no. Efu yu abi wan prasara sibi, sreka prasara sibi, dan yu poti ini yu oso, mensen. Dan yu e taki nanga yusrefi, taki nanga den konfo fu yu taki luku, disi na disi. Èn unu na mi wan, unu na mi drai baka obia, unu na mi dresi. Mensen, brada nanga sisa, un no teki den sani disi. Daarom un mus bribi tranga tapu yu. Efu yu abi wan probleem, efu wan bakru, wan yorka e trobi yu, mensen, dan a bakru, a yorka dati mus kmopo tapu yu efu wan sma seni en kon. Ma efu a bakru na, of a yorka de ini a famiri, dan wi abi fu luku a bakru, wi abi fu teri a bakru, wi abi fu gi en grani. Wi abi fu gi en grani, a dati wi e suku. A no trobi pe a kmopo, a no trobi suma go teki, a no trobi efu tatu yowsu of uma suma go teki, a no trobi of, a no trobi. Ma efu wan bakru, wan sma seni wan yorka of wan bakru na yu tapu, mensen, dan yu mus dati ten gaan weghalen, yu e pori a man dati. Ma no meki obiaman taki mi o gi wan dresi, dan a bakru o verdwijn. Dan a man dati a meki a dresi, a man dati o gi yara, dan mi denki na tata gi a man dati a dresi dati yara, want mi o taigi yu eerlijk, a sani dati no e bestaan, a sani no de. A sani no de taki wan dresi of wan drai baka obia o tapu yu, taki sani no kai ini yu oso. Mensen, mi o taigi wan sani dyaso. Efu wan bakru mus doro a yu oso, efu wan bakru mus kon du yu wan ogri, wan sma seni wan bakru kon gi yu, of wan yorka. A no trobi san yu abi na yu skin, a no trobi, o kon teki yu nomo nomo. Tenzij yu baka tranga. Tenzij yu meki wan fout anga den bigi sama fu yu. Tenzij yu no arki den bigi sama. Ma efu yu skin opo, Na a bakru o doro, èn a bakru e kon, a yorka e kon iniwan yuru fu a dei, a no taki neti a man e kon. Nee, iniwan yuru, a kan de deiten, neti, a no trobi, a bakru e kon, a yorka e kon ini yu oso. Dan heri rommel san a man meki yu meki, no e wroko, ma yu o prakseri, a ya sa, mensen, no meki wan vergissing. Yu abi a sani ini yu oso, ma te yu e go a strati, san e psa nanga yu? Te yu pikin e go a strati, san e psa? Te yu de a oso, yu abi a sani ini yu oso, dan den konfo fu yu wani kon a oso, of wan konfo wani kon a oso, fa a e kon? Bika yu poti wan sani tapu en tu. Want yu o tapu den konfo fu yu. Den sani san den man e gi yu, a e tapu den sani fu yu, a e tapu ala sani. Dan fa a e psa nanga yu? Yu denki a konfo o kon meki en swari fu kon? No. Dan san yu du? Yu opo, yu opo. Yu opo. Mensen, un no meki den man disi law unu anga den uma disi law unu. A e gi unu sani taki disi o yepi, dati o yepi, poti ini oso, mensen. Tenzij, pardon mensen, tenzij yu konfo sori yu. Ma wan konfo, mensen, mi o taigi wan sani. Mi o taigi wan sani eerlijk. Wan obiawan konfo, toch? No meki zomaar o meki yu meki wan sani fu poti ini oso. Tenzij wan sani no de bun nanga yu konfo. Ma mi o taigi wan sani dyaso. A enigste sani san wan konfo kan meki yu du, a kan meki wan taitai poti a yu skin, ma na taitai fu en, na fu en. Ma no wan drai baka taitai. A no meki yu meki wan dreisi poti ini oso, wan tapu. Efu a du dati, dan wan sani no bun anga a konfo san meki yu du dati. Wan sani no de bun, dati betekent a no a krakti, a no a makti. Wan sani no de bun. A daarom o taigi meki yu du dati. Omdat, zeiden mensen, wan konfo toch, en abi en sabi. En abi nana tata fu en baka. Dan a no o meki yu kon taki ei, meki a sani disi. Wan konfo seni go direct taki luku, wan sani de, yu abi go teki keri fu a sani, yu abi go teki sani, opo go du a tori disi, want efu yu no opo disi o psa anga yu. Ma a no meki wan sani poti ini oso, poti anga yu na oso, mensen. Efu a meki yu du, dan wan sani no de bun srefisrefi, dan wan, mensen, mi no taki, yere mi o taki a sani. Dan a man dati san meki taigi, a man dati e meki suku trai yu ede tyun so, denki dati yu e du wan sani, ma yu no e du wan sani, na zomaar yu e meki. Omdat, zeiden, leki fa mi taki, wan drai baka obia no tapu no wan yorka, no tapu wan bakru fu kon du yu ogri. A no trobi san yu e du. A no trobi omeni sani yu abi ini a sani. Te a man kon du yu wan sani, a man o kon. Leki fa mi taki en na fesi, den man san e dringi dreisi, den man san drai baka obia. Den man dati, na man san e go teki bakru anga yorka gi sama. Na so a de, mensen. Na den man dati. Dan den man e meki kon abi den sani dati tu, ma den man no sabi san den du anga densrefi, anga den konfo fu den, mensen. Dan mensen, mi o taigi wan sani. Un arki bun falen. Omdati den sani disi toch, yu mu sabi, leki fa mi taki en na fesi, efu yu abi den sani disi ini yu oso, yu e tapu den konfo fu waka miti kon na yu. Dati betekent yu no e fertrow den konfo fu yu. Yu no e bribi tapu yusrefi tu. Want efu yu e bribi tapu yusrefi, yu noiti o du den sani disi. Winsi wan obiaman taigi taki, of wan obiaman uma taigi taki, teki na dresi disi, poti ini oso. Dan yu mus aksi en: omeni dresi yu abi ini oso? Omeni drai baka obia yu abi ini oso? Sanede yu abi en? Sanede yu e du en? Sanede mi mus abi en? Efu mi a konfo, sanede mi mus abi den sani disi? Dan mi no abi fu abi konfo toch. A no so a de toch. Dan mi no abi konfo, mi no abi fu abi den sani disi. Bika efu mi abi moro, dan mi kan go teki wan bakru, meki a bakru kon wakti gi mi toch. Mi go teki wan yorka, meki wan yorka kon baka gi mi toch. Want dan dati yu e du toch. Na srefi sani dati yu e du toch. A no so, na srefi sani dati yu e du. Want efu den konfo no man luku mi, efu den konfo no man wakti gi mi, Dan san pasa? Efu a Nana Tata no man wani wakti gi mi, dan mi go teki wan bakru, of mi go teki wan drai baka obia fu poti dape. No, no, to, dan Nana Tata de, dan Nana Tata sabi taki mi abi waktiman fanowdu. Dan Nana Tata sabi taki mi abi sama fanowdu fu hori baka gi mi. A Nana Tata no libi soso. O gi yu konfo fu tyari go tapu a pasi. Ma un no taki go teki sani te mi gi konfo, dan baka dati yu mus go teki drai baka obia. Yu mus go meki drai baka obia, yu mus go meki dresi. Mensen, un sabi te yu teki wan dresi na wan pisi, a dresi kaba, baka tu dei a dresi gwa. Dan ala dei yu o teki dresi, yu o teki dresi, yu o teki dresi, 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 dresi nomo. Na leki ala dei yu abi cocaïne fanowdu fu snefi yu go meki yusrefi high. Dan san a e du, dati yu e verslaaf. Yu e kon law. Want a dresi o meki yu law tu, mensen, yu mus sabi. A drai baka obia sabi o meki yu kon law tu. Want yu no sabi san a man poti dape gi yu. Dan leki fa mi taki, a man kan gi wan bakru, a man kan gi wan yorka poti ini oso taki te wan waktiman gi yu. Ya toch? Of den man e taki mi o meki wan sani, dan mi o gi yu. Den weri a sani disi altijd. Ma a no fu yu konfo, ma na, yu no, na wan tapu mi e gi yu. Yu weri en altijd. Efu a no fu mi konfo, sanede mi wani en? Sanede mi wani en? Mi no wani en toch, yu no mus teki en, un no mus teki en. Efu a no wan konfo abi ini a sani dati, dan sanede yu e gi mi a sani dati? Ya toch, mensen, omdat sanede, den sani disi e meki mi ati bron, omdat wan lo sma de san abi drai baka obia ini en oso, poti ini en oso yara. Wan lo sma de. Èn mi o taigi un wan sani, un trowe den sani gwe yara. Efu yu bribi tapu yu konfo, efu yu bribi tapu a Nana Tata, yu no abi den sani dati fanowdu. Èn yu no sabi sortu hebi den tyari go, yu no sabi den siki den pikin tu. Want ala den sani dati de ini en toch. Ala den sani dati de ini en. Èn kande den sani san den man gi yu no abi noti, a no abi krakti, a no noti. A zomaar man poti wan sani, poti wantu sani, wan batra, dan a man gi yu. Dan a man tan poti en ini yu oso. A man trowe tu konu flo, meki a abi wan smeri taki yu o prakseri. Ai, disi tranga, ai, disi bun wan. Mensen, rommels. Rommels. Dan so den man e meki den moni, mensen. Den meki den moni tapu yu. Want yu e prakseri, yu abi en fanowdu, yu e prakseri disi, dati, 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 disi. Of disi seni disi, dati, dati seni kon gi dati. Mensen, mi o taigi wan sani. Libi krin nanga yusrefi, mensen. Solanga yu e libi krin nanga yusrefi, yu no e prakseri den sani disi, taki sma e seni sani kon gi yu. Solanga yu sabi yu e libi krin nanga yusrefi, mensen. Solanga yu sabi yu e bribi tapu yusrefi, yu no abi den rommels disi fanowdu, mensen. Solanga yu sabi yu e bribi tapu a Nana Tata ke dyaman, dan yu no abi den sani disi fanowdu, mensen. Solanga yu sabi pe yu komopo, dan yu no abi den sani disi. Efu yu bigin nanga den sani disi, dan san e psa nanga yu? Tranga lasi yu o go teki bakru poti a yu oso, ofu yorka. Of kande yu du kaba dati kaba, di a man gi yu a dresi. Daarom mensen, mi o taigi wan sani. No go a wan obiaman. Dan a man taki luku, teki a dresi. Of teki a drai baka obia disi de poti na yu skin. A man sa du a sani, a man no sabi na wroko srefsrefi, daarom mi e taigi yu dati. Want efu a man sabi a wroko, dan a man no gi dresi, dan a man o taigi yu taki luku. A sani san e de a yu tapu, a sani san e de nanga yu, a sani san den sma seni kon gi yu, wi o puru en, wi o tyari en gwe, wi o teki en, wi o nyan en. Efu a man taki teki a dresi, a sani de so yepi yu, dan yu tan ini oso ete. Dati betekent a man no sabi san a man e du, of a man taigi yu wan rommel tu. Mensen. A man taigi yu wan sani zomaar. Zomaar a man e suku law yu, of zomaar a man e teki fu yu, ma a man wani yu moni. Èn efu yu go tapu a man radeloos, yu go, yu e bruya, yu taki wan lo sani fesi a man, dan a man o luku, dan a man taki, ai, disi na wan, disi, dati, na jackpot mi lande, no, no, jackpot, jackpot, ei, law, dan a man o bigin taigi yu sani. Dan a man o bigin taigi yu kande baka tu dei so, efu yu no du so, yu o dede, of yu o malengri, dan yu o prakseri, mi Gado, ma mi Yesus Kristus, ala san yu kan, Gado, den kan ala sortu man, dan e prakseri taki man, e prakseri pra Nana Tata, e prakseri pra konfo, e prakseri pra Yaye, yepi mi. Dan yu o bigin kari Yesus Kristus, Gado, ala sortu nonsens yu e kari. Mensen, dan a man disi o taigi yu taki yere no, a dresi disi o kosi wan, mi no sabi omeni mi e aksi. Ma dan a man o naki a moni, a man o taigi yu taki so. Teki a dresi, teki, du so, du so, du so. Ma a man no e taigi yu taki luku no. Yu kon, want Bika, teki a deesi fu tide, ma tamara yu kon wroko a sani di dati kon puru, mi o puru a sani gi yu. Ma a man taki no, poti en, ala di te yu go a strati, poti en na yu sti, taki kon bai, kon baka, kon bai wan tra wan baka na mi. Mensen, is a bonjour Ramos, un mus sabi, un no teki den sani fu den sma. Un no teki den sani fu den obiaman anga obiauma. Efu wan sma abi wan konfo san e meki wan dresi gi wan sama, a wan tra sani. Ma wan obiaman no meki a gi dresi. No meki a gi drai baka obia. No meki a du dati. Omdat mensen, mi o taigi unu. Yu abi sonten obia, yu abi sonten konfo de. San e du ala sortu wroko. Efu yu bruku broko, efu yu anu broko, den man e dresi en. Efu frow no man kisi pikin, of den baarmoeder saka, yu abi konfo sama, a no obia sama, konfo sama, san abi na konfo, san sabi den sani dati, yu abi sma san e meki vallenziekte dresi, astma dresi, yu abi sma. Ma a no obiaman, a no obia-uma. Omdati a sma kande leri a sani fu wan tra sma, of a abi na yeye san sabi a koni dati, dan a e du dati. Dati a wan heri tra sortu sani baka, mensen. Mi no e kosi den sma dati, mi no e taki takru abra den sma dati. Ma mi e taki abra den obiaman anga den obia-uma, san e gi sama tapu, den kan, den taki tapu, mi o gi wan tapu. Mi o gi wan dresi. Fu bakru nanga yorka no kon muiliki. Of te wan sma seni wan sani kon gi, a no kai yu. Dape yu mus hari wan redi streki, yu mus si faya dape direct, redi, ala sortu, yu mus si ala sortu faya flicker, redi, ala sortu sani yu mus si flicker direct dape na yu fesi. Yu taigi a man, dankjewel, of a uma, yu taigi den, yere, dankjewel meneer, mi e taki grani, ma mi no wani en. Want na wan hebi yu o poti na yu tapu. Na wan hebi. Mensen, mi o taigi unu, den sani disi. Dresi. Drai baka obia. Mensen. Yu mus aksi yusrefi toch. Sanede mi abi den sani disi fanowdu? Sanede? Sanede yu abi den sani disi? Efu wan sani e du yu, toch? Kon ben de so, efu yu abi wan probleem, toch? Ma dan a probleem de so, dan dati yu go, dan yu teki wan bedrijf, bigin dringi sopi. Yu drungu, yu go na oso, yu go sribi. Tamara mati opo baka. A probleem dape ete. Yu go baka, yu bigin dringi. A probleem gwe. Yu go sribi. Tamara mati a probleem de baka. Na so, te yu o poti a drai baka na yu pikin. A man o de fu a dei dati. Yu go don. A moment dati a dresi waka gwe. Dan a moment dati a bakru a yorka e kon naki wan klap. Bai! Of ten, of son leisi tu. Na a konfo fu yu e kai yu kon taigi taki san na a nonsens yu e du, san na a sani san yu e poti na yu skin. O kon taigi tu. A kon aksi san na a sani san yu e poti. San e psa nanga yu. Of son leisi yu abi sma san e bron son leisi sani na ini den oso. Un mus luku bun, un tapu son leisi, un tapu nanga den sani son leisi. Un no mus dringi, un no musu smoko bepaalde sani ini un oso. Zodra yu smoko wan sani ini yu oso, yu skin e firi, yu skin e firi bun, mensen. No gebruik en moro, mensen. Bika yu yorka, yu konfo no man nanga den sani dati. A leki so te yu teki a dresi nanga den drai baka obia poti na yu skin. Mensen, kande te yu poti, yu kon moro siki. Yu kon moro erg. Siki, siki, siki. Yu kisi korsu, ala sortu sani. Dan obiaman o taki, ai, na a sani e gwe. Nee, mensen. Den bigi sama fu yu e meki yu siki. Na a bakru, na yorka kande e kon naki yu moro furu hebi hebi. Want dan san e psa? Efu yu abi famiri sani, efu yu abi famiri bakru, famiri yorka, a o kiri fodu nanga yu, toch? Dan yu go nanga wan fu den kwakzalvers, toch, mensen? Dan a man gi dresi. Taki o didri leisi fu a sani no kon muiliki moro, disi dati. Mensen, san o psa dape, san e psa dape, mensen, yu sabi san e psa dape? Na atibron yu e tyari kon, atibron yu e tyari gi den sani disi, den konfo. Na soso atibron. Atibron, dan a man, mensen, a man o bigin rigeri, a man o bigin du ala sortu sani nanga yu. Want yu tyari sani fu tapu en, yu tyari sani fu en fu dangra en, yu tyari sani fu hati en gi en ati siki, yu tyari sani fu poti en na gron. Den sani dati no e yepi a man dati. Den sani na moro erger meke, moro erger meke leki fa a ben de. Yu meke en moro erger leki fa a ben de. Ma a obiaman, of a obiauman taki a sani dati o yepi yu. Èn yu de a nowtu. Mi no e neem yu kwalijk, mi no e neem un kwalijk fu a pisi dati. Maar un mus sabi, un mus denki bun, aksi unsrefi. Daarom un mus taki nanga yusrefi. Un mus taki nanga un yeye, un mus taki nanga yorka, un mus taki nanga den konfo, un taki nanga nana tata ke gi a man. Taki nanga den. Aksi den, tan san a man disi e gi mi a wan bun sani. Dan yu mus arki yusrefi, te yu skin piki yu san yu taki. Want yu skin o piki, o taki nanga yu. Yu denki a yorka fu yu e libi gewoon. Yu denki a yorka wani yu kon kele. Yu denki a yorka wani meki yu kon siki. Want te yu siki na en e siki tu. Want yu denki a wani meki yu gwe esi a sabana. Tenzij a yuru no doro ete, san nana no seni fu meki yu go. A no wani dati, den konfo fu yu no wani dati. Dan den o bari yu, den o warskow yu, ma son leisi sama tanga yesi. Dan yu kon baka tapu, bribi tapu yusrefi. Ala sani san e psa nanga sma, a no zomaar son leisi. Altijd wan sani de san e psa. Son leisi a de na libisma srefi, èn son leisi a no de na libisma. Ma yu na frantwortu wan fu teki frantwortu tapu ala sani san e pasa ini yu libi. Èn efu yu no man teki frantwortu san e pasa nanga yu, dan yu abi wan problem. Dan yu abi wan mama problem, mensen. Daarom mi e kon baka, mi o taki en altijd, altijd, bribi tapu yusrefi, vertrouwen tapu yusrefi, arki yusrefi, lobi yusrefi. Want te yu no abi ala den mala san mi kari, dan yu abi wan problem, mensen. Yu abi wan mama problem nanga yusrefi. Omdat zij de, den disi na den eerste sani, den eerste, tweede, derde, vierde sani san yu abi fu de wan libisma, fu tyari yusrefi tapu a pasi san yu abi fu waka. Want te yu no abi a sani dati, yu no man waka pasi san nana tata seni kon. Efu yu no man bribi tapu den konfo fu yu. Efu yu no man bribi tapu a yorka fu yu eigen, yu kra. Dan fa a waka, mensen? Dan fa a sidon? Dan yu na eerste wan san o go taki, ai, mi e go teki dresi poti na mi oso, teki drai baka poti na mi oso. Dan san e pasa nanga yu, yu o swaki, swaki, swaki sote. Of tante, tante, yu go teki san poti ini yu oso, te neti yu yere sani e waka ini yu oso. Sonten, sonten yu si sani ini yu oso e naki, planga e naki, disi e waka, disi, dati, preti e naki, bla, bla, bla. Radio e leti zomaar, tv e leti zomaar. Ijskast e opo zomaar, e naki bam, bam. Yu oven, yu gasfornuis e leti kon zomaar. Den o aksi srefi san na a sani disi, san e pasa. Ma yu ede no o kon taki na san a dresi san a man gi mi dati e pasa ini a oso disi. Omdat zij de, yu denki a sani na fu yepi yu. Daarom mi e taigi unu, abi wan bribi. Wan bribi. Tapu, dati na tapu yusrefi. Yu mus sabi taki a mi wawan. Mi anga den konfo fu mi, mi anga a yorka fu mi. Anga nana tata. E tnapu. Èn te yu abi dati, yu no abi no wan tra sani fanowdu. Tenzij yu wani kon na fesi esi-esi, tenzij yu wani waka esi-esi, tenzij yu wani dyompo esi-esi, tenzij yu wani lon esi-esi, dan yu mag go teki wan bakru, yu mag go teki wan yorka, ma yu mus sabi taki te yu du dati, toch, dan yu e skoifi den konfo fu yu na wan sei tu, toch? Èn dan yu mus sabi taki na a frantwortu fu yu san yu du bigi. A bigi moro leki meki yu tyari wan pikin pikin kon na grontapu. A frantwortu dati. Want a dati, na a sani dati no e dede. Ma wan pikin e dede te a yuru fu en doro. Ma a sani dati no e dede, a e de fu tego. Èn a e tan ini yu bere. A e waka omen generatie, generatie a e waka go. Èn a no e gwe moro, a dape a e sidon. Yu mag du dati. Bika a de na tapu a grontapu, a nana tata kedi a man meki den. Ma te yu e du den sani dati, yu mus sabi a frantwortu fu dati, èn yu mus sabi fa yu e du. Èn yu no mus abi syen fu a sani dati. Èn yu mus prati na a wortu. Taki san yu du, no hori en gi yusrefi. Of gi tu dri sma. Prati en gi a heri bere fu yu, den pikin, yu granpikin, grati gi en, taigi taki luku so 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 de ini a bere. So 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 mi du. Te yu du dati, toch, dan mi e gi grani fu dati. Want san e psa tide van de dag, na sani san libisama no du. Den no gi, den no taki, den libi en so, dan tide van de dag, èn ala leisi na grontapu disi, yu abi sama, a no kriyoro wan abi a problem disi. San mama, papa, granmama, granpapa go teki yorka, go teki bakru, ma den no taigi den pikin srefsrefi. Den no piki den srefsrefi, dan tide van de dag den abi wan problem, èn dan den pikin disi no e go a obiaman, dan den obiaman e langa den dresi anga drai baka obia. Gi den sani san no bun gi den srefsrefi. Gi den sani fu meki sani kon tron moro takru leki fa a ben de. Omdati yu abi sma tapu a grontapu disi, a no kriyoro sama wan, san den ai nomo de fu teki èn gebruik swaki, te mi e taki swaki, sama san no abi tranga bribi tapu densrefi, èn dan den e teki den sma disi èn gebruik den sma disi, te mi e taki gebruik, fu kon abi sani san den wani fu densrefi, èn san den kan du gi densrefi. Ma den no abi no wan sari ati gi a sama. Den no abi trobi san e psa nanga sama. A enigste san den luku, den man disi e luku, den uma disi e luku, na a moni san den o aksi, san yu o tyari kon gi den. Den no abi sari ati. Den no abi sari ati srefsrefi. Te a man gi wan dresi, a man gi wan dresi, yu denki a man abi sari ati nanga yu? A enigste fasi fa yu kan sabi te wan sma abi sari ati nanga yu, toch mensen, na te a taki yere no, na san de, san de. Kon na mi, dan mi o luku san na en. Te a si san na en, te a wooko wooko san a du en, dan a poti en na a fasi. Ma a no eerste leisi go na a man, dan a man taki yere no, mi o meki wan dresi gi yu. Of mi o gi wan drai baka obia. Dan yu mus aksi yusrefi, fa, saide? Yu no wroko nanga mi, yu no du neks, neks srefi nanga mi, yu no du neti, ma yu e bigin taki yu o gi mi wan dresi. Fa dan? Fa yu o gi mi wan dresi, dan yu no tron ini te so wan watra na mi tapu, ma yu o gi mi wan dresi. Yu o gi mi wan drai baka obia. Fa? Mensen, un denki den sani disi. Efu a man no bigin wroko na yu tapu, dan a man e bigin taki, of a uma e bigin taki taki den o gi so, den o gi so, den o gi so, so, so. Den mus aksi yusrefi. Ma fa fu na a wroko srefi san mus pasa. Dati o psa baka. Fa? A no de mogelijk, a is onmogelijk fu du a sani dati. Èn winsi baka a wroko, a man no mus gi yu dresi, a man no mus gi yu neks. Na den konfo fu yu, na yu drai baka obia, na yu dresi. Na bakru na yorka san yu granma abi. Dati na yu dreisi, dati na yu drai baka obia. A no sama o gi yu fu poti ini yu oso, of meki yu dringi, of poti na yu skin. Nee. Helemaal niet. A no so. A no so, mensen. Want den sani dati, leki fa mi ben taki a fesi, na fu wan ten. Na fu wan ten. Leki fa den ben taki, ala sani abi en ten anga en dei. Na te wan konfo waka miti yu, o kon wan dei e waka miti yu, of e kon wan yuru e waka miti yu. Ma zodra konfo wan maka waka miti yu, dan wan sani de san e belemmer en fu kon, a o drai gwe baka. O drai gwe baka na en postu. Efu yu granma, efu wan konfo fu yu mus tyari wan boskopu kon gi yu, yu no o kisi na boskopu. A ini san boskopu san yu o kisi, o taigi taki puru a rommel san yu abi dape ini a oso fu yu. Tenzij efu a man doro, efu a sani hebi, gevaarlijk, dan kande no, yu no kisi a boskopu srefsrefi. Baka, luku, dan mi o taigi wan sani toch, dan mi e taigi toch, libisma tranga yesi. Omdati te yu o waka go na obiaman, obiaman o gi wan sani, kande fosi yu doro na obiaman, dan yu o kisi wan pingi kaba taki no teki san a man o gi yu. Ma yu sabi, libisma tranga yesi, den mus si fosi, den sa miti anga den fosi fu meki san pasa. Den no e bribi tapu densrefi, dan san no pasa nanga den. A so a tori de. Daarom a groot, a bigi sani mi e altijd mi e taigi unu taki, hori vaste san yu abi. Bribi san yu abi. No de tu fasi. No bribi tu fasi. Bribi wan fasi. Bribi na tapu a nana te dya, kidya man. Bribi tapu den konfo fu yu. No taki tide yu a wan konfo sama, dan tamara yu a kerki sama. No prei kerki sama tide, tamara yu a obia sama. Want yu e si den e furu. A heri wiki langa den e waka, den e taki haleluya, Christen namens, ala sortu sani den, ala sortu sani den e seni gi sma, ala sortu Christen sani den e seni gi sma. Dan te freida doro, satra doro, yu si den lon go na witi prei. Suma yere fu den gek. En daarom sani e psa nanga sama. Omdat yu no de wan nanga yusrefi. Yu no de wan nanga yusrefi. Yu no man de wan nanga yusrefi. Yu e hori yusrefi voor de gek. Yu mus bribi tapu den. Efu yu no wani bribi san mi e taigi yu tide, taigi unu tide, dan mi o taigi wan sani. Un go bifo katibo ten. Dan un waka mu doro kon miti katibo. Toch? Dan un o piki mi. San mi e taki tide. Yu no kan bribi tapu tu sani. Go bifo katibo, go miti katibo. Dan yu o si san psa nanga den brada nanga den sisa, den granmama, den tante, den omu, den nekti, ala den sama fu unu. San pasa nanga den. Fa a kan tide taki na a buku fu den man e taki Bijbel de, èn sanede a de, sanede taki wan lo kriyoro sama tapu a grontapu disi, den ede de a wan dugudugu. Èn fa a kan taki tide srefi den no man taki wan tongo srefi, den no man taki den mama tongo fu mama Afrika. Luku den presi tapu na grontapu, taki kriyoro sama, den no man taki eigi srefi den mama Afrika tongo. Sanede dati pasa? Sanede den sani dati pasa, mensen? Den mus aksi yusrefi taki efu a bun, efu a ben de bun. Te yu e bribi tapu nana, tata, kediama, dan yu o si yusrefi taki na a pasi san yu abi waka, waka miti den konfo fu yu. A wan gemakkelijk pasi. Wan heel gemakkelijk pasi. A no wan moeilijk pasi. Dan yu o si yusrefi taki den drai baka obia nanga den dresi san den sma e gi yu, Na rommels. Na rommels, rommels. Tenzij yu na wan san ben go teki sani gi sama, èn dan tenzij yu ben du ogri, te mi e taki ogri, go teki yorka anga bakru fu du sma ogri. Dan yu abi den dresi disi fanowdu, bika den konfo san yu abi, san yu ben abi, san ben de, den drai den baka gi yu. Bika den sani san yu du no ben de na fasi. Dan den drai den baka fu yu, dan yu abi den sani disi fanowdu. Te yu e teki sani go du tra libisama ogri, dan yu abi den sani disi fanowdu. Maar efu yu no de wan fu den, dan yu no abi den dresi fanowdu. Mensen, odi, odi tapu Facebook, èn tapu Radio Guya Konfo, èn tapu YouTube, mi e bari wan bigi odi, mensen. Ya, mensen, a sa de. A den sma disi wan abi den sani disi fanowdu. Bika sanede den konfo gwe, of kande bika sanede den bakru san den abi lon gwe tu. Of bika den afrontu den bakru anga den yorka fu den. Dan den go teki dresi fu tapu, pori tapu gi den. Ma den no sabi taki a sani dati a tego, a no fu tego, a fu wan pisi nomo. A sani dati a wan pisi nomo. Daarom mensen, libi krin anga yusrefi, anga yu, anga medemens, anga tra libisama. Winsi san psa na yu ini grontapu, a no trobi san psa, a no trobi suma kon dede, suma kiri, disi dati. No poti yu anu ini en. No doti yu anu, no doti yu ati. Bika te yu du dati, dan yu nanga tra sma na e kon wan. Èn yu sabi altijd, man de na bilo, man de na tapu. A sani dati betekent, yu abi tranga èn moro tranga. Yu abi sabi èn moro sabi. Te yu e naki na wan sma doro taki yu o du en wan ogri, ma dan yu no go ini a oso. Ma yu denki yu o naki na en doro, dan yu o du en ogri. Dan yu no go ini a oso, dan yu mus sabi taki san de ini a oso, yu no sabi san o kon na doro kon waka miti yu. Fa dan? Fa dan, mensen? Fa dan? Daarom a taki de, man de na bilo, man de na tapu. Yu no go ini a oso, ma yu naki a doro. Ma yu no prakseri taki wan sani de ini a oso. Ma yu feni taki yu bigi, yu o go naki na den sma doro, yu o go naki na den doro. A te den opo a doro fu yu, te yu luku so, dan den naki yu anga ala sani san den abi, dan yu lon. Dan yu lon go na obiaman, dan obiaman o taki: teki a dresi disi ya. Teki a sani disi poti na yu skin. Ma yu denki a sani dati o yepi? Wan sani ben de na oso, yu no sabi dati a nyan ala dresi fu yu. Nyan a heri dresi kon waka teki yu. Mensen, den sani san mi e taigi, den sani disi de. Na den sani e waka kon nyan ala sani e kon teki, kon teki, tapu kon teki. Baka, drai baka obia no o yepi yu. Drai baka obia a no o yepi yu srefsrefi. Den sabi taki iniwan dresi abi en swaki. Iniwan drai baka obia abi en swaki. Dan yu sabi yu mus feni en, fa yu mus feni en. Na leki iniwan yorka, iniwan bakru abi en swaki tu. Ma feni yu mus sabi feni en pe a de, dan te yu sabi en, dan a gemakkelijk. Na leki te yu poti a drai baka obia na skin, dan a yorka na bakru o suku wan fasi fu waka kon teki toch. Èn a o suku en, suku en, solanga a no feni, a o waka, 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 te a feni en, te a kon teki, dan yu kaba. Daarom yu mus bribi tapu den konfo fu yu, fu dati den hori baka gi yu, mensen. Den hori baka gi yu. Bika te yu no e bribi na den tapu, dan san no o miti yu. San no o miti yu. Klari, klari. Daarom mensen, a disi na a pisi tori fu dresi nanga drai baka obia. Den sani disi na fu sama san e du ogri. San e go teki bakru nanga yorka fu gi sama. Èn na den wan san e du sani, poti sani gi sama, a den sama di sabi en fanowdu. Want yu dape san anu krin, yu ati krin, yu no abi den sani dati fanowdu srefsrefi. Mi sidon dyaso, mi a obiaman. Bo taki wan sama o libi en so. Noiti ini mi libi mi meki wan drai baka obia. Noiti ini mi libi mi meki wan dresi. Noiti mi de fu gi wan sma, taigi wan sma taki teki disi, teki dati, no. Fu dringi of poti ini oso. Enigste sani san mi kan taigi taki teki wan prasara sibi, poti ini yu oso. Abra yu oso doro. Pe yu wani yu kan poti a prasara sibi, a no trobi. Ma taki mi o gi wan dresi taki teki, o tapu a bakru of o tapu a yorka gi. No, mi no e du dati. Mi na puru mi e puru en of mi e nyan en. Tenzij na wan famiri sani, dan o tan yu. Ma tenzij wan sma seni en kon gi, a teki mi o teki en tyari gwe. Ma mi no taigi yu teki dresi fu go tapu en. Yu sabi toch? Nee. Mensen, disi na a tori fu a drai baka obia anga den dresi san den obiaman, den obia-uma e gi sama, e meki sma poti ini den oso. Waka anga den sani ini den tas. Sonten, sonten yu no sabi, dan wan bakru of wan yorka yu e waka ini yu tas. Yu feni taki ai tranga, sani no e miti, neks no, ala sani e waka bun anga yu. Ma yu no sabi san a man gi yu. Yu no sabi san a man gi yu. Dan mensen, go a obia oso. No meki a man taki ai, yu doro ya, teki wan sani, teki wan shot dringi. A wan drai baka obia, a wan dresi mi meki. Kan taigi a man taki no, mi no wani en. Yu no abi en fanowdu. Want furu de te yu go na den toch. Efu yu bigi a man, yu go teki wan batra. Ai, teki wan dringi so. Mi no abi en fanowdu. A no dati mi kai yu. Mi no abi a dresi, mi no. Zomaar. A man o gi wan dresi, a man taki ai trika, you know. No, no, no. Na a konfo fu yu, na yu dresi. Na yu drai baka obia, mensen. Daarom un mus sabi a sani disi. Daarom tide na a tori disi. Omdat san ede mi ben taki anga wan sisa fu mi. Wan sisa fu unu, a no fu mi. Wan sisa fu unu. Wan konfo sisa. Dan a ben tyari a pisi kon, dan mi taigi en taki, mi o tyari a tori disi kon taki a sonde disi. Fu meki sma ferstan abra den tori, abra a drai baka obia, nanga den dresi disi fu den san den man e gi. Èn omdati na wan belangrijk, belangrijk pisi tori, èn wan sani san e psa ini a libi tide, ala dei e psa, te yu e waka go a obiaman, a man o bigin piki taki, of a man o bigin taigi, o meki wan dresi, yu e pai en someni moni. Omdat a man meki a dresi gi. Ma a man, san ede a man meki a dresi gi yu dan? San ede a man o gi wan drai baka obia? Efu a man no man yepi yu, a man no mag gi, efu a man o yepi yu, a man no mag gi drai baka obia toch. A man no man gi dresi fu dringi. Fu puru a siki sani, dan efu yu a siki. Of yu wan konfo de, dan konfo abi wan sani san musu, a man no kan gi fu tapu a sani dati, te wan na moro, a man o meki a sani moro erg gi toch. Ya toch, mensen, mensen, disi na a tori, disi na a tori, daarom, te wi e waka, un waka anga koni, un taki anga den konfo fu unu, un taki anga yorka fu yu. Taigi den meki den tyari yu go anga ala sabi, ala sabi san den abi. Meki den sori yu ala sani san den mus sori yu. No waka soso tapu wan baka, na tapu wan obiaman. Altijd go nanga ala sani san yu abi. Efu a machinegeweer yu abi, efu na wan tank yu abi ini oso, efu na wan shotgun yu abi ini oso, efu na wan pen yu abi ini oso, waka go anga den tapu a obiaman. Meki a si taki no kon soso. Yu kon anga ala sani. Ala sani. Taki te wan sani de, san no de bun, san no fiti na yu ai, na yu ede, dan yu mus hari. Dan den mus tyari yu gwe esi-esi. Efu na wan trein of wan vliegtuig den puru yu dape, na so yu mus gwe. Wup! Daarom, bribi tapu yusrefi. A bribi na bigi belangrijk sani, èn lobi yusrefi tu. Èn arki. Arki bun. No de tranga yesi. Mensen, disi ben de a konfo na wi sani. Mi e bari un alamala odi tapu Radio Guya Konfo, san e arki, èn den sma tapu Facebook, èn den sma tapu YouTube. Mi e taigi unu grantangi tide, èn mi e taigi unu taki tra wiki mi o abi wan website call A Konfo na wi sani, pe ala den YouTube de dape, un kan seni message kon dape gi mi, email, ala sani, un kan seni kon san un wani aksi mi, san un wani meki mi behandel, un kan poti un dren dape tu, ala sani san un wani mi sabi, efu un wani aksi, un kan aksi mi dape tapu a Facebook page, na Facebook page, mi website. Mensen, a nen fu en o de A Konfo na wi sani, www.akonfonawisani.com, o de en tra wiki kba, a man de kba tapu ron, ma a man o de live tra wiki, dan un kan go dape èn dan ala sani de dape, mensen. Èn disi na wan page, wan website san misrefi e bow, misrefi e du en. Mi no abi sma san e du en gi mi, misrefi e du a sani disi. Èn a man e go na fasi. Èn efu wan sani san un wani mi poti tapu a website, un kan taigi mi. Mi o abi wan blog na en tapu tu, pe mi o taki abra konfo sani tu. Dati un kan go, un kan leisi dape, mensen. Èn un gi wan thumb up tapu YouTube èn un subscribe tapu mi channel, tapu YouTube èn tapu Facebook. Un like het èn un share na program disi tapu Facebook, mensen, taki sma kan si, yere den konfo tori san mi e tyari kon. Èn mensen, mi e bari un wan bigi odi fu dyaso uit. Èn abi wan switi sonde, mamanten baka na neti dape, èn un meki unsrefi redi fu go tamara baka na wroko, mensen. Mi lobi un alamala, èn mi e gi un alamala grani, lespeki fasi, èn mi e bari odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kabra, profe fu profe. Mi e bari odi gi iniwan konfo fu unu, iniwan yorka, iniwan bakru, mi e bari den odi, lespeki nanga grani, èn mi e gi un grani, a no trobi o bigi o tyu de, mi e gi un grani, bika grani, lespeki, na mama fu yu obia, na tata, e taki grantangi. Èn mensen, mi e bari un wan odi odi. Tide, mensen, en prettige dag verder. Odi, odi, odi.